Everyone, welcome back to the channel. Dipor kaham jotono no. Hwnkhe tabuk kisa kam nangwi thangkha, dipor jorao se 1ta se tamkho. Hwnkhe abono thanani bagwi okhorna nai tongo. Hwnkhe nahari ani bokhorok thok rok phuljak se, hwnkhe bwkhanai suna nai tongmani ta, hwnkhe atha thangwi tongkha. Hwnkhe naila khunju bo kuno kanjakya, khali khali hai ta, hwnkhe ang khunju bo tamjani kan manjakya wngwi tongo. Kanmaya tam tini bagwi, hwnkhe khunju yogo bai khulugwi tongo ang. Hwnkhe abono tabuk o jaga thana nai tong, ang norokno bo phunukgano. Hwnkhe tabuk okhorlai se naising, besi se late wng thangkha. Je nangjaknai borok call khaimang, khaimang, khaimang tongkha. Hwnkhe chwng tabuk okhorlai se nai nokni. Satung bo tungmani yang mama no bo ready ma khai tongo, hwnkhe tabuk sa tongranai. Norok bo naina selajak sukuna ang daily vlog khai brum brum oro simi start khaio yang yang thana hwnkhe chwng tongo yang bazar. Hwnkhe yang mon shooting thanglaio hwnkhe yang se kam nangmani hwnkhe ba. Hwnkhe thanglai sinai. Sak tamjani warwi rwkha. Satung ma rwi tong. Satung e da khe satung thang paikha. Ma sok paikha. Khe mani office ta. Sok paikha ma. Ma khe ta thangwi tonglai. Satung tongmani ma rw suka. Tama kotorma yang nahari maroon colour kurti chumjak. Omtwi tongkha nai oro de comment khai sagra di ano norok. Kheto kotorma. Thanai bosoro oro no tring kaio. State level ni tring kaimani. Ang kheto rok mai rw bai kheto bo khe aswk to bwkhali kheto. Baksa rajak, baksa muya khoi ko kwthwng kwthwng rok. Baba. Ini ya udah. Bo bera o boda, boda. Lama dek mote ko sok paikha. Ko bathagwi tongkha. Kakano. San jaga yango kebo da jaga no sinibai comment khai sadi. Ko yang khe to Khumulwng thango. O tamo khana hagare bwsa. Hai su su, ko ayang ma bachajak hwnkhe ba. Phaiano, phaiano. Iko. Iko. Dai song ayango se nailai tonglai. Iko. Dai hindi. Dai hindi, nana hindi. Bini nana, bini dai no ring sukha hwnkhe borok khe bonda tai bam tong si. Hwnkhe bong kam borok khai tong hwnkhe ba nahari ayango bo mai ko glass twi phurukha nang norokno. Ayango bachajak bo thas thang tiliya ayango khe ba. Mama khe konai de mama ni tongmung bini dai songno bo. Hai, hai. Hoi, bo norok tamo tong bai nahari bo. Kagwi tongo lachiya khai nahari. Hai hindi. Hello hindi. Bo amtwi no, hwnkhe mai bo khuijak khna, mai chajakya. Khe chwng ko paikha, kaham paikha no hwnani almost to done wngya kho, phano, ko, kisa paijak no hwnwi mano kam. Hwnkhe okhorliya ang, okhorna hwnwi tongmani no satung hwnkha hwnkhe ba, aboni bagwi okhormali ko, sati bo kwrwi hwnkhe ba. Hwnkhe chwng tabuk khe nogo se thanglai sinai. Kisani bagwi haino phaima hai se wngsio tabo. Ai ri camera se koi thang sio. Hwnkhe abono naigrana kho bo tei hai kas rok wngkha. Baba song phaikhe sai mansinai. Papa phaikha iko bolkiting khe. Nokhorli ang bokhorok sao. Satung manjak khe kaisa ani bokhorok sama rok tongo. Aboni bagwi okhorli ang. Tabuk baba phaikha hwnkhe thangsinai nogo. Ma yok khui tongkha. Mai chana nai tongo se. Himdi, sake himdi hinwi twi hai wngkha ba. Hari yang tong lai tong. Bini nana bai tamo jani wnglai tonglai. Je chirikhogwi ringma ba haino, "O dai, o dai," hinwi hinwi. Tamo gari gana rok bachai tongwi. Gari rok jai kwrwi. Tabuk khe chwng eko Belbari. O jaga o bathaklai tongma tonglai khe ta. Ma song khe oro kam paiya kho, hwnkhe dukano thanglaijak borok khe. Hwnkhe eko ani boss bai achuklaijak. Phurukliya bo dukano. Kaka tongmala hwnkhe kaka se tubui phaimani hwnkhe borokno cha rok nwngriwi oro dogano kisa kok rok salaiwi thanglaisinai ta. Mai ukhwi tongkha tang nogo thangwi se mai, mai khe to songjak, hwnkhe mui songwi mai chanani. Hwnkhe oko oroni kok ya bono.